pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa Bright Light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy Bright. Friends tayo. Enjoy Bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy Bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatau nyang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, king kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatau nang tau nang Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi nung maransan ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Cristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. This is DWPL FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL FM 91.9. This is Bright Light News. Mayap a ugtu, ini ing Bright Light News. Kontraktor a e minta king pamagsiyasat ning Kamara, papa-subpoena. At para karing detalye, tinubud ning House Infrastructure Committee ing pamagpalwal subpoena laban karing limang kontratista a e tinagun king kasalungsungang pamagsiyasat kaugne king iregularidad karing flood control projects king bansa. Kabilang karing kumpanyang papa-subpoena, apin ing Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, SYMS Construction Trading, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, at Wawaw Builders Corporation. Agpang kang Infracom Lead Chair at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, a iya mu namang chair ning House Committee on Public Accounts Panel, ing pamag-issue karing subpoena, kayaring inapruban ding miyembro at e tinagun ding kumpanyang pepadalan notice to appear king joint committee. Ing Infracom bibilugan ne ning Committees on Public Accounts, Good Government and Public Accountability, at Public Works and Highways, a nung nukarin makatutuk ing pamagsiyasat karing sasabiang ghost projects, substandard works, questionableng budget insertions karing flood mitigation projects king mabilug a bansa. King mumunang pamagsiyasat, kabilang ya ing SYMS Construction Trading at Wawaw Builders Corporation karing kumpanyang mebanggit a karing minunang balita kaugne king ghost projects king Bulacan, a agpang king komite, kailangang patutuanan king kapamilatan ning dokumentaryu at sworn testimony. Mibulalag mu naman karing aliwa pang ulat king media ing Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at Saint Timothy Construction Corporation, a mipabalitang pibandian nang Sara Discaya at kasalungsungang sisiyasatan ning Kongreso. Agpang karing ulat, kabilang la ring kumpanyang areti karing menikwang mangaragul a dake ning pondo para king flood control. Bukud king limang kumpanya, e mu naman tinagun king pamaglitis inyang Martis ring aliwa pang kontratista anting resource persons. Agpang king komite, paintungulan ing pamaglitis a ipakit masalese nung nanu ing gagawan king budget allocations ibat king National Expenditure Program at bakit mapilang proyektu ing e mipapatupad o substandard king panaun ning budget execution. At aku pu i Chinchin Nuguid, mayap a ugtu. This is Bright Light News. This is DWPL FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Masayang panugtuan, keni na't pilasan at pigunaman ring turu ning pisamban keni king Kwentuhang Katoliko. Hello, hello po. Happy first Wednesday, ne, of the month of September. Katlu na la pung aldo ning Setyembre, katlung aldo na ning longest Christmas season. Ausan da pu, ne po, pero we have to be clear na ing king liturgical observance tamu, ala pa pu, ala pa pu. Ordinary time ta pa mu pu talaga. You know, ausan taya mu pung Christmas season, uling aliwa ya pu ketang secular meaning na pu ning Christmas season, ing panaun a ini, pamanyali, pamagsadya, pero lungub ta pa mu pu keng pupusan taya pa mu pu ing karaniwan a panaun, and then season of Advent before we have the season of Christmas, king liturhiya, king kapagmasusyan tamu pu. Anyway, we are happy to be with you again. Keni pung kekatamung pamanyundu king kekatang kwentuhan tungkul king Birhen de los Remedios. Napun pu ing debosyun a menibat king Espanya, o kareta pung ausan tamung grupu da pu reng ausan tamu pung The Trinitarian Order. Ne pu, angga king miras ya keti Pampanga, through, of course, keni pung itaid taya mu pu ketang kekatamung pipagkwentuhan napun, ing mumunang diritang obispo i Cesar Maria Guerrero y Rodriguez, ne pu, he decided to revive or to bring the devotion to the Birhen de los Remedios na mitanam king pusu na, being a native of Malate, Manila, where the local church enshrined the similar image of the Virgen de los Remedios. Remedios. Pu kekayung Among Mon, welcoming you to our Wednesday kwentuhan, king lagyu na pung Among Bong, Father Robert D. Feliciano, keng pung San Luis ya maka-assign, at siyempre, Among Joel, ing kekatamung siping bale, keni king San Jose. Welcome pu keni kekatamung September 3, first Wednesday, Kwentuhang Katoliko. Ini pu ing catechetical program na pu ning Archdiocese ning San Fernando. Pangasiwan mi pu, thank you, we thank you, at we thank the radio family for welcoming this program, Kwentuhang Katoliko, keni pung kekatamung radio station, 91.9 Bright FM. Of course, malapit na pu ing kekatamung Bright 10, ne? A decade of mission and hope. Ne pu? Broadcasting with mission and hope. Kumusta kayu pu? At Brother Aaron, how are you? Opu, mayap pu, ne. Dakal pu salamat ketang salted egg. Manyaman la pu. Salted egg. Thank you, Anita. Thank you pu. Pung Anita. Opu. Opu. At syempre pu, mayap a gatpanapun pu kekongan, mangan tana pu. Opu, at na pu syempre, panugtuan yu. Yep, yes pu. Keni pu kasi manyaman din pu ing kekatamung paugtuan. Napun ing ulam tamu napun. Nanu kasi ing ulam tamu napun? Ita pung nilaga. Chicken. Opo, nilaga. Pung nilaga. Chicken, yes. Opo. Yaku e ke pakibalu, bata yang surprise. Okay. Opo, at mag-hi ka pa. Hello pu, shoutouts pu kareng kanakung pengari pu, i ima ku pu at i tatay ku, yes, at reng our Tito Noli and Tita Sol. Sol, hello pu kekayu. Love you both. At syempre pu, reng kapatad ku pu, i Among, ampo pu i Ate Ann. Hello pu. At syempre. Syempre pu, kang Labi Dabs. Hello pu, Labi Dabs. Nagbibigay kulay sa aking buhay. Opo. At papainawa tamu rin e, Labi Dabs. Eta palaging magobra ng magobra. Kaninu ku kasi dimdam nandin. Yan. Basta pahinga, pahinga pu, may time. At saka pu, buri ku rin pu pala shoutout ring kanakung kayabe king parokya pu ne, i Kuya Jundi, hello pu, ampo pu kang Kuya Matt. Jundi. Ampo pu kareng Tita Mads. Yes pu, kareng kayabe ku pu king youth, ampo pu karing Youth and cute? Youth and cute, ampo pu king media. Ayan. Yes. At syempre pu, greetings din pu kang Ate Love, kari Tita Tita. Balamu, hello pu kekayu. Manibat na yang mig-radio ka, mig-active ka parish. O dati na? Ngeni mu pu. Grabe, hindi. In-assign. Po talagang Me-assign pu. Mekabokasyon ka kanyan, aruy. Matila-bila. O, ita pu, greet tana at pasalamatan ing kekatamung migmisa. Opu, greet taya pu. Siyempre. Ing kekatamung kausin, i Reverend Father Ronnie Dicao. Parish priest ne pu ning sobrang lugud king radyo. Yes pu. At ing paring talaga pung sobrang lugud kareng panyawad na pung kapaldanan, being a healing among na ning kekatamung kaparian. Ne pu, ya pu ing kura paroko na ning Lord's Ascension Parish. Ayan. Lourdes Heights Subdivision. Sabi mu, ya pu ing paroko na ning Lord's Heights. Ne pu, Lord's Ascension Parish, king Lourdes Heights. Ne pu. So, bata pu, magsundu ta nang agad-agad. Ibie na pung Brother Aaron kekayu ring numbers na ning radio, media platforms tamu. Bukas pu, KK. KK, ing kekatamu pung advertisement. Ampo pa pu retang aduang pisopan tamu, pilubad na, pidadalan da pu ring saup tamu, ing GCash at ding kekatamung account number. Okay pu. Brother Aaron? Sige pu. Para pu kareng bisang makiabe king kekatamung kwentuhan, karing ating greetings, o nanu man pu a buring ipayabut, mag-text kayu mu pu karing kekatamung text line numbers. Para pu king Smart, 0918-351-8282. Para naman pu king Sun, 0942-357-4268. Atin tamu rin pung YouTube channel, malyari tamu pung i-subscribe, i-search taya mu pu king YouTube tamu, ASF Radio Station, 91.9 FM. Or go to www.youtube.com/C/ASF Radio Station 919 FM. Atin tamu rin pung Facebook page, a malyari yu pung i-follow at i-subscribe na rin pu, ne, 55 pesos ya mu pu. Ayan, search taya mu pu king Facebook tamu, Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. Or go to www.facebook.com/official.asfradio. Reni pung adwa tamung social media platform, kasalukuyan tamu pung maka-live. Kaya naman pu pakibanggit or paki-comment yu na la rin pu reng kekayung parokyang kabibilangan, ban kanita adinan taya naman pung mayap a oras ing kekayung parokya. Atin tamu rin pung X Twitter account, @radio_ASF. Ating Instagram account tamu pu, @ASFRadios. Para naman pu kareng bisang magpa-advertise, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At syempre pu, karen pa pung bisang makiabe king kekatamung kakaluguran community. Yes. Malyari kayu mu naman pung 59. Malyari kayu mu naman pung mag-contact king 0949-609-5478. Metung na mu, senior ne, 60 ne. At katua ning 1 year kaku e, 59. Ayan, at syempre pu, karen pa pung bisang mag-donate para king radyo, king ning arkidiocese tamu, malyari yu pung ipadala king GCash account number 0905-319-4871, a makilagyung Joseph Mary Bakay. Dakal pung salamat at ipamalita taya rin karing aliwa pang tau, a atin tamung radyo makasaup king kekatamung bie kasalpantayanan, ban kanita lalu la pa pung dakal ding kekatamung KK Luguran. Anya pung Monday, dinalo kami pu kang keni pung Miss A and Miss D Laundry. Wow. So, if you would want to try their services para king malinis at mabanglung laundry, palinis pu karela, please visit Miss A and Miss D, Arnold and Miss D. E kaya memorado ing apelyidu da. King karela pung laundry shop, keni mu pu keng, I think, Fresh Options Building, keng pung Maligaya Street, Sindalan, City of San Fernando. Mig-greet ya pu i Miss D, Dayan, Ing kayang asawa atyu ya pu keng abroad. Congratulations and sana magtagumpe ya ing A and Miss D Laundry Shop. Opo. Okay. At patalas na siya ita, libre, ha? At buri ke rin pung greet, mi-greet na kayu rin pu, ne? Yes. Buri ke mu naman pung i-greet itang king kay, kaluguran ke pu itang king Dolby, ketang malapit, Minta ka karin na pu, ne? Opu, Mong. So, how was the lakad? Opu, masanting, talagang dininan ku pung maragul a discount. Yes pu. Pero kakaluguran ke rin pu kaya ita. Kumusta pu? Opu, kumusta pu? Nanu ing services ning Dolby? Kay pu, magtinda la pu karetang wires, yes. Opu, karetang music, sounds, kareng kailangan yu pu, kareng wirings yu king sounds, ayan. Okay. Masanting la pu. You're welcome, Miss D. Oy, God bless your A and Miss D Laundry. Regards to your three children. Yes pu. Yes. Okay. At mag-break ta pa mu pu, ne? Sige pu, mag-break tamu pa mu pu at pakiramdaman taya pa ining masanting a kanta, ampo pu ring mapilan a paganaka. We'll be back pu. We'll see you again po in a while. One chocolate drink with stevia. Punong-puno ng sustansya dahil ito ay may stevia, kaya calorie-free. Eto na nga yun. Natural ang tamis. Nay, ano iha? Tikman mu na rin. Mainit man o malamig, mag-Mark Choco na kayo. No table sugar added. At magbalik kami pu keng kekatamung kwentuhan, ing Birhen de los Remedios en La Pampanga. King pamamunta na kekatamu niting debosyon kapamilatan na pu ning pamamuntukan at pamanimunang Obispo Cesar Maria Rodriguez Guerrero, ing mumuna tamung diling obispo ning Diocese ning San Fernando. For our introduction pu siguru, keni pung mumunang paragraph kening Virgen de los Remedios, na pu. In the historic province? In the historic province of Pampanga, known for its colorful yet vital role in the history of the Philippines and its nationhood, the Kapampangans took pride of their beloved patroness that saved the province from communism and became the cause of unity. Virgen de los Remedios, the Indu or Mother of Kapampangans. Meaning to say na Basta Kapampangan ka, kailangan, lalu na nung Kapampangan kang Katoliko, balu me ing Birhen de los Remedios. Remedios. Ne pu, uling ita pu kekatamung makule at maulagang dake king pamiubug na pu ning bansa tang Pilipinas, ne pu, the contribution of the Kapampangan, dapat pu metung a ambag tamu, metung a maulagang ambag o regalu tamu bilang Katolikong Kapampangan, ya pin ining krusada na pu ning Birhen de los Remedios. Kasi nung lalawen me, Brother Aaron, this is the annual biggest gathering of Catholics in Pampanga. The annual biggest gathering. There are many gatherings, ne pu, either vicariate or even kareng different parishes. But as far as we know, the anniversary of the coronation of the Virgen de los Remedios is by far the biggest, the most well-attended, the most attended event of faith in the Kapampangan year-long journey, ne pu. Nya pin pu, as nakasanting na ing krusada at ing koronasyon, it is a, gagawan tayu pu talagang vehicle, an important tool or vehicle for evangelization. Ne pu? Uli pin pung talagang meging banwahan neng pamitipun o reunion ding talasalpantaya keti pu keng Kapampangan. Ne pu? Ing umpisa na pu ning bie at pamaglayag tamu with the Virgen de los Remedios, ne pu? So, at present, ne pu, just a little description, ing imahe na pu ning Virgen de los Remedios, ya pin pu itang ausan dang de vestir, meaning pipiblasan. Talaga pung very intricate, very ating proseso king pamamiblas na pu ning ausan tamung de vestir image of the Blessed Virgin Mary. Her hands are in a position of offering, a unique distinction of the Virgin to the rest of the images under the title Our Lady of Remedies. She has a lovely expression that the beholder would have impression of motherly gaze. Keta pung akakit tamu keng larawan na keng kekatamung screen. Ne pu? The Virgen is vested with beautifully regalias, ne pu? Regalias. Regalias given by the devotees, ne pu? Ing kayang korona at ing kayang setro o kaya ing kayang retang balamu singsing na at ing kayang Santo Rosario, ne pu? So let's go back, let's go back king milabas a, karing mengalabas a panaun, ne pu? The title of this part of our narration or story is The Darkest Hour of Pampanga. Kapilan ya itang madalumdum a kabanata king bie na pu ning Pampanga. You see, ka-special na ning aldo ngeni, ining ume kung sambitlan, December 11. 11. Pampanga Day taya pu ngeni yan. Celebrate taya yan. At siyempre, patalastas ku ne pu ing kekami, December 11 mu naman pu, ya ing kekaming mapilan a pari o dakal a pari, annual ordination anniversary, Pampanga Day. At ya mu naman pu ing, sorry, dedication na pu ning kekatamung Metropolitan Cathedral. So, on December 11, 1948, Brother Aaron, a new diocese. Mibait tamu pu, sprung from the Archdiocese of Manila. Ya pin pu ing kekatamung diocese, ing diocese ning San Fernando, which will become later an archdiocese. So, itang panaun a ita, 1948, that is, pila nang banua, 75 tamu pa mu last year, I think, 1915, 1948, 7, and then 77 years ago. Ne pu, 1948, a new diocese was established, the Diocese of San Fernando. And then, midistinu ya pu kekatamu, agpang kening narration tamu, narrative tamu, history, a learned, young, and highly spirited prelate. O, yan pu ing description kaya. Learned, young, and highly spirited prelate. By the name of, Brother Aaron? Most Reverend Cesar Maria D. Guerrero. D ya keni, pero keta kay R ya ne, Rodriguez, was formally installed as its first bishop. Again, relevant ing aldo na, September 8, 1949. During Bishop Guerrero's pastoral visits to the different parishes in the diocese, o ini pu, apansinan na pung Obispo Guerrero na keti king kekatamung probinsya, mayaman ya, sagana ya kareng ausan tamung natural resources. Agricultural lalu na, uling we are a farming province, ne pu, an agricultural province. So, and yet, kayagnan na pu nitang kayang masaganang likas a kayamanan, lalu na ing king gabun ding ortelano, what was a blessing of natural resources would be now become a, balamu, not so much of a curse, but a challenge. Ne pu? Because ini pung pamaging agricultural na ning kekatang lalawigan, it became a breeding ground for socialism. Before and the end, after the World War II or Second World War, Pampanga became the, basan me, Aaron? Center and source of communism. Ne pu, the towns of the province were under the continual threat of communist bands who wandered all over, and the people were constantly exposed to the violent encounters. So, itang agrarian, Brother Aaron, itang social inequality brought about by agrarian disputes. Ne pu, ya pu ing daramdaman tamung kwentu ita. The social inequality caused by agrarian disputes, ya pu ing minye dalan bang kanita mibait la reng ausan tamung communist, ne pu? So that our province became the center and the breeding ground, the center and source of communism. Ne pu, deta pung people who believe in socialism. Ne pu? The towns of the province were under the continual threat of communist bands who wandered all over, and the people were constantly exposed to violent encounters between the government, between the forces of the government, ampo reni pung kekatamung communist insurgents. Ne pu? So, mika-chaos, ne pu. So many families had to flee to other places to seek safer grounds, ne pu, sanctuary, and so to save their lives ultimately. So the sign of this chaos and the reign of terror, ikit na pu. Itang pamandalo nang Obispo Guerrero, ikit na. Nung makananu ing kaguluan, makananu ing pamisagsagan. Ita pung ausan dang social unrest caused by agrarian disputes. Pati king gabun, pati king asikan. At tapin pu, deng pakakalulu, me-agrabyado, they opted, you know, to take up arms. Yapin pu meging breeding ground ne pu ning, nanu, ning communism ing kekatamung lalawigan, ne pu? It being a breeding ground of socialism before and after the late Second World War. Karanu na, ne? Me-influence la ring kekatamung pipumpunan. So, many families have fled to other places to find and to seek sanctuary and save their life. Can you continue the sight? The sight of this chaos and reign of terror in the province, coupled with the knowledge that the Kapampangans, so profoundly religious, were at odds because of a lack of mutual understanding and friendly relation between different social classes. So, ing akakit na pung Apung Guerrero, ya pin itang we have a profound religious, Ne pu ing piety tamu, profound ing kekatamung religious practices. And then atin tamu pung rich natural resources. Pero nanung malilyari, ngana, atin pung lack of mutual understanding and friendly relations between different social classes. Balamu mu king metung a pamilya. Ne pu, atinan la, manawa la, pero alang pamikakasundu. Pane ing sagsagan, pane ing bubungan na pu siguru ning dirya, ampo pa pu itang pamangutang da reng kalulu ketang their rightful share in the wealth and the resources of a richly endowed province with its resources, ne pu? So, nya, ikit na pu ning kekatamung Obispo Guerrero ini, the lack of mutual understanding and friendly relationship between, ne pu, different social between different and social classes. Thus, the bishop uttered in Spanish, basan teng adua, "Aquí en la Pampanga hay mucho piedad, pero poca caridad." Ne pu? Ot keni Kapampangan, ngana, laganas at labis-labis ing piedad. Religiosity, expression of faith, celebrations, pero kulang naman ing karidad, ing pamikakalugud, ing pamipapanantabe. How can, ne, Brother Aaron, how can you celebrate faith nung pin namang misasagsag ing probinsya, ne pu? Misasagsag ya ing pisamban keti Kapampangan. So, nakpung kaburi ketang sinabi nang, given this agrarian unrest and dispute, ne pu, a remedy was necessary. A remedy. Mangailangang remedyo. Kailangan yang maremedyuan ining sitwasyun a ini keti king Kapampangan. So, ngana pu, to remedy, Brother Aaron, the movement. To remedy the surging tide of the social unrest in the province, Bishop Guerrero founded the Crusade of Charity and Goodwill in 1952 in the rectory of San Guillermo. So, this is the record, ne pu, the record. Opo. Continue. At pu, in the rectory of San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. The crusade will take a gigantic task of charity which would change Pampanga for the better. Ing keni pung kekatamung source ngana, the movement that will change Pampanga. Not only for a time, not only for a decade perhaps, but for forever. Ne pu. Nya pin pu, i Bishop Guerrero, nanung gewa na, keta king rectory na pu ning San Guillermo. Medyo ala ne ini, ne? In Bacolor, where he, you know, he founded the Crusade of Charity and Goodwill in 1952. Ne pu, makasaysayan ya. Ing San Guillermo, makasaysayan ya, ne? Itang, there were a few days na meging capital ne ning bansa. Ngeni naman, karin ya pala mitatag anyang 1952, ne pu, that is how many years ago? Aaron, how many years ago? Kaya pu. That will be 1952. 73. 73. Awa. 5, 12. So, o ita pu, ing pamagmula na pu ning krusada. O, ausan tayu pu, nanu ing aus kanina, Brother Aaron? Crusade of Charity and Goodwill. Ne pu? So, migmula ya pu, mitatag ya karin king San Guillermo, Bacolor. So, the Crusaders Committee appointed seven women of charity called Damas de Caridad, who are reputed for their charity and goodwill, were selected from the cream of Pampanga. Wow. The Damas of the Crusade Caridad took charge of collecting the lamak. Nanu pu ing ibig sabihin ning amanung lamak karing e Kapampangan? Lamak means offering. An offering in kind to aid the poor. O ita pala ing kabaldugan ning lamak, ne pu. The lamak, which is an offering for the poor, malasakit karing kalulu, awakened the generosity of the Kapampangan. Nya pin pu, e taya wawalang bahala itang lamak. Uling ini mitatag ya bilang krusada ning karidad. Karidad, meaning, ita kasing mengalabas a panaun deng Kapampangan, uli na ning unrest, social unrest, it is easy to think na misagsag tamu. Mikakawani la ring Kapampangan. And metung karing meging instrumento na ning pamibabalikan, pamiyayaduangan at malasakit. Ya pin pu ing kultura na ning lamak. Ne pu, e mamako ing tradisyun na ning lamak potang, alimbawa, manibat ya king metung a parokya, dening supposed to be dening damas de caridad, the ladies of charity, damas de caridad, would take care of the offerings in kind for the poor. Ne pu, the lamak awakened the generosity of the Kapampangans, with that even the poor shared the little blessings. Ne pu, the blessings that they have. Pitu lang damas uling symbolic of the, chosen by the bishop, symbolic of the seven sorrows of the Blessed Virgin Mary. And the crusade was now placed under the patronage of Our Lady of Remedies. Ne pu. Bakanita lalu yang misundu ing pamaglingap at pamagobra na pu ning krusada. Metung ya mu ing lagyung mababanggit ketang, karetang minunang pitu, deta pung kapipirmeruan a meging miyembru na pu ning Damas de Caridad, ne pu? Lady, ing literal meaning na pu, they are ladies of charity. Ne pu, ila pung titipun kareng lamak. Although ngeni, atin na talagang organization da reng tinatag na pung Saint Vincent de Paul, ila pin pu ring Ladies of Charity. Atin kami pu, atin tamu Dolores, very active la pu at didinan tayu pung mayap a oras ing malawan tak meging apostolate director ya pin pu i Monsignor Antonio Bustos. Ne pu? So, siguru, bayu ta manyundu, atyu ta na pu ketang founding, ne, amu mu na itang pangatatag na ning diocese, itang pastoral visits na pung Cesar Maria Guerrero, ikit na pu ing kakulangan. We needed, Brother Aaron, we needed a remedy. And the remedy, king prayer discernment na pung Apung Guerrero, will not be a project, but it will be a crusade. The remedy will be the remedies. The remedy for the social unrest brought about by agrarian disputes and the commission of injustices against the poor farmers. Ya pin pu ing mibait ketang, it's also a crusade of justice and fairness para karing kekatamung ortelano. Ne pu? Uli pin pung ating dispute, ating unrest, ating social unrest. At binye ne pung Cesar Maria Guerrero ing maging remedyu kening problema na pu ning lalawigan Kapampangan, ing pamagkanya-kanya, ya pin pu ing remedyu, ing Birhen de los Remedios. Ne pu? Ay ing kayang dadalan ya pin pu ing lamak. Ne pu, bakanita ring pakakalulu, milelele at pakakaliwan, a maging panibatan na pu ning social unrest, ya pin pu ing uli na ning pamangailangan da, tinugun tamu, mekibat ya pu ing diocese, kapamilatan na pu nining gewa na pung Bishop Cesar Guerrero, establishing a crusade of charity. Ne pu, lamak, ing mumunang regalu na ning Birhen, potang dadalo ya, ya pin ing lamak, ing the you know, it can be called the project or the initiative that invites people to share. Ne po, lamak kalam, grasya, kasaupan, regalu, daun, darake, karing kekatamu pung kapatad. So, mekanta na ita mumunang song, ne, Brother Aaron? Opo. So we can have short reminders again, break, at ining kaduang kanta. Sige pu, mag-break ta pa mu pung pasibayu at pakiramdaman taya pa pu ining metung masanting kanta, ampo pu ring mapilan a paganaka. We'll be back pu. For people like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, Converge Fiber technology, for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with Converge Fiber technology. For inquiries, call Fiber X Hotline 667-0848, 045-598-3000 or 598-3030. We're back po. So, ing pisabi tamu pu nandin, mibait ya, migmula ya pu ing krusada, ausan taya pung Crusade of Charity and Goodwill, king pamanimbunan na pung Obispo Cesar Maria Guerrero, anyang 1952, karin king rectory o kumbentu na pu ning parokya nang San Guillermo, Bacolor. Bacolor. Ne po? So, nanu pu ing mumuna nang gampanan ning krusada? The gigantic task of charity that would change the Pampanga for the better. Ing lupa na ning Kapampangan, ne po? Ibayu ne pu ning lamak, ning pusung biasang midake, biasang magkalub. Ne po, a mumuna ra pung tinatag deng pung Damas de Caridad, pitung babaing pikabaluan, ating pusu para king kasalpantayanan, tumipun at lumingap kareng lamak tamu. Ne po? So, ing Birhen, the poor will receive their share of the blessings. Ne po? Pitu la kanu, ne po? Siete, siete Damas de Caridad, seven, a symbolic number chosen by the bishop, si Cesar Guerrero, to signify the seven sorrows of the Blessed Virgin, ne po? And putting the crusade under the patronage of Our Lady of Remedies. Okay. E taya pu arian buo ini. Isundu taya bukas, pero ing pipagkwentuan tamu pu so far, i Cesar Mia, ing kwentu nang Bishop Guerrero, anyang midala ya Kapampangan, mig-pastoral visit ya, ikit na pu ing sitwasyun, ne pu, a situation of conflict and division, ne pu, so that he thought that we needed a remedy. At ing remedyu, maging pakibat para migising ing karidad, e mu ing piedad keti Kapampangan. Ya pin pu ing krusada na pu ning karidad. Ne pu, the Crusade of Penance and Charity, ya pin pu ing kayang patrona, ya pin ing Birhen de los Remedios. Ne pu? So, can we read this, the first image? O, ini pu, ne, medyo kailangan taya nga balu ini, uling ini pu ing katutuan. Opo. The first image of the crusade. Due to the success of the first round of the crusade on November 23, 1954, a new decree of the crusade was issued that the crusade will be renamed to Crusade of Penance and Charity. O ita, the image. The image of the Santo Cristo del Perdon was added to accompany the procession, to inspire repentance of sins and renewal of life among the people. Seven Caballeros de Cristo were appointed. So, ating seven Damas de Caridad, ating seven Caballeros de Cristo. Processions of the crusade were accompanied by seven symbolical lanterns. The Caballeros de Cristo took turns in carrying the image of the crucified Christ. Number 7 was again chosen by the bishop to signify the seven archangels who adore the triune God. The triune God. Okay, we continue. The patronage. The patronage of Virgen de los Remedios. On one of the meetings of the crusade, it was suggested by the bishop and was agreed upon that the crusade will be placed under the patronage of the Blessed Virgin. Opo. Virgen de los Remedios. And the title Virgen de los Remedios was chosen because it appeals more to the common people, especially to the poor, than any other title of the Blessed Mother. Besides, this title will be invoked to remedy and cure the social ills of the province. The image of the Virgen de los Remedios in the parish of Baliti was designated to accompany the crusade all over Pampanga. On April? On April 15, 1952, O, yan pu. The image was brought to the house of the Recamadera, Doña Jacinta Tayag, in San Vicente, Bacolor. The image was placed on a portable template, andas, which she donated. The template was devised and made in Catholic Trade Center in San Fernando. In San Fernando. So, ini na pu itang Birhen ding Baliti. Ya pu ing mumunang linakad ketang first round, ausan tamu na pamagdurut na pu ning Birhen keti Kapampangan, ne pu? Opo. So, this is so far, pipagkwentuan tamu, isundu taya pu kanyan itang crusade until the, ausan tamu pung, siyempre, ing mismung koronasyon a megawa anyang September 8, 1956. Makananung miras, makananu yang miras kening inumpisan na ning obispo is a crusade. But how will it eventually lead? Of course, under the inspiration of the Lord, na ining imahen ning krusada will eventually become a crowned image, the Coronada, the Patrona de la Pampanga. Ne pu? Ya, akit tamu pu king tutuki tang kwentuhan, makananu ya pu ining misundu anggang ining ume tane namang pagmasusyan ing pampilan, 69, 69. Opo. Okay, yari no ring kantata mu, Brother Aaron. Yes pu. So, ibitin da ko pung bagya. Bakanta bukas abayan yu ke pung pasibayu. Uling atyu tamu pu ngeni ketang mumunang pamandalo. At siyempre pu, eventually, will lead to what we are, you know, mag-countdown tamu pu, pila na mung aldo nung ing radio, pila ne pang aldo ing anniversary na? 4. 4. Oh. Ini namang coronation, 5. 5. Ne pu, so nanu wari ngeni? Today is September, what? 3. 3, 4, 5, 6, 7. 5 days to go. Yapin na pu ing canonical coronation anniversary. Ibitin da ko pu, pero tandanan tamu, nanu ing likwan tamung pipagkwentuan, yapin pu itang panaun lalakad ya ing Birhen, menipatan pu keng baliti, king parokya na pu ning Birhen de los Remedios. We will see what will happen kayari na pu nining first round o ing pamangimut at pamanyulung na pu ning krusada. Okay? Okay pu. Lele ta la ring kekatamung Lele ta la files. Pu ring. Uling, kay. Thank you, Miss V. Kay. For tomorrow's research. Second part, yapin pu ing coronation, first ever coronation, anyang September 8, 1956. Ababalikan tamu yearly in the annual observance of the canonical coronation anniversary. So, Brother Aaron, malino ya pu ne. Misan ya mu pung mekorona. So, we celebrate the anniversary and reenact the coronation. Therefore, so you cannot have an annual coronation. We can only have an anniversary of that coronation, which was done in 1956. Kekatamu pung gaganakan at pagmasusyan balang banua. So, ita pung pamamutung korona is a reenactment of what was done, ne pu, 69 years ago, king Kapitolyo ning Kapampangan. Okay? Okay. Sana pu, lalawak, daragul ta kabiasnan, kabaluan, dikil keni kekatamung patroness, the Virgen de los Remedios. Okay pu, okay. Mamasa ta na pu karing kekatamung comments. Dakal pu salamat pala king pamakiramdam ngeni pung episode na ini. Ay, ita pu from Tom Pogi Bautista. Mayap a ugtu pu. Hi, Tom. Hi, Tom. Hi, Tom. Mayap a ugtu pu, Among Mon and Brother Aaron. At kareng ka-KK tamu, manalbe at makiramdam na ku pu ibat king parokya nang Santo Niño, ampo pu king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement. Yan. Hello pu. Then from Verna Soriano Atienza, mayap at magrasya ugtu pu, Among. Kamusta ko pu? Mayap pu. Mingat pu lagi, mauran, ngana. Hello. Mauran pu. Mauran at mayaldo. Yes pu. Anya, mimingat tamu pu. Ayan, sabi na pa pu, "Hello po, Brother Aaron, kamusta pu? Paki-greet na pung advance birthday pu ing mister ku, Jericho Atienza, 61st birthday na September 8. Thanks po," ngana. Okay. Happy birthday, advance happy birthday po kang Jericho Atienza. Ayan, 61st ne po pala. Yan. And then from Early Garcia, "Good afternoon po. Thank you po king topic ngeni tungkul king Virgen de los Remedios. God bless everyone, Among Mon, Brother Aaron, more power to the radio station." Wow. Keni ko pu, Bong, siping tamu. Siping tamu, Bong. At ayan, next. Next po. Bisa no more? Ala na pu yata. Ala na yata, ayan. Siguro. Ay, ta. Ay, ta. From Maria Micaela, mayap a gatpanapun pu kekongan, pangadi tamu pu na maging mas successful ya pa ing king 69 canonical coronation anniversary celebration ning Virgen de los Remedios king Pampanga Capitol grounds. And also, let's pray for the good weather na sana e muran. Atin ku nga papansin kareng burol, kareng kay magbisa na ka, antimo nandin, kareng pamilya pu kang Brother Randy, ne pu, sa keni pung Palawi. Ot potang Itang e ra buring muran. Sasabi de mala ning mete ne. King Ama, makanita ya pu. Wa, e ke pu balu ite. Aria. So sabi ku, aru, alang aria keng kasalpantayanan. Anyway, okay. But isundu tala pu. What a beautiful, interesting topic today, ngana. Talking more about our patroness as part of the preparation for her feast day on Monday, September 8. Opo. The Virgen de los Remedios became a symbol of hope for all of us Kapampangan people. Thank you pu, Among Mon, for the beautiful explanation. Thank you pu. Maria Micaela. Darake mi mu pu ing kabaluan tamu pu. Ayan, from Harley Dave Pineda. Pa-shoutout pu, San Matias Apostol Parish. Hello pu, shoutout, Among J Bascon. Hello pu. At Brother Bonnie Ganya Dizon, ayan. Masayang. Doko Ganya. Masayang. Masayang panugtuan pu kekatamu. Kayan, Kapampangan su kayan. Orthography ngara keng Kapampangan. Ayan, from Kuya Kevin Punsalan. Hello pu. Miss you pu, Among. Ninu yan? Kevin Punsalan. Ing magobra pu yata kening kai, munisipyu, akaling Del Carmen pu. Nung e ku pu magkamali, nung iya pu. Good afternoon. Ayan. Hello pu kekayu. Then from Clayton Gabriel Batak, good afternoon pu. Ayan. Aru? Aru? Angelina S. Garcia, mayap a panugtuan pu, Among, brother and sister at kareng ka-KK tamu pu. Sabi na, dakal pu salamat, Angelina Garcia. Hello pu. Shirley. From Shirley Halili, hello pu, Among Mon at Brother Aaron. Mayap a oras pu. God bless kekatamu ngan, mimingat tamu rin ngan, ngana. From Ofelia Samson, mayap a ugtu pu kanu. Mayap a ugtu mu naman pu kekayu. From Melinda Carion Santos, hello pu, Among Mon and Brother Aaron. Kasanting na pu ning topic yu, karakal ku abalu. Lalu na itang mitatag ing Cruzada Bacolor. Opo. Among, masanting yang ituru da ring katekista ne pu, ngana. Opo. Opo. Ba, sharing our knowledge. Yes pu. Imparting knowledge and information. Yapin pu ini, Mong, itang kukutang yu. Nung ali ku pu magkamali. Yeah, Kev, good afternoon. I tata na nini meging kagawad ya. Ne pu, at dara no pu reng di Doctor Barreto Paras. Dara na, ima na Paras ya pu. Opo. Okay. Okay. Meli D. Mang Uring, stay safe, take care po. Dakal pung salamat. Malapit na pu ing raffle. Oh. And then, Mami Helen, and of course, the pengari nang Vic, Mami Helen Bundalian, Vic and Tita, den pung staff na pu ning Redma, den pu Redmanor, of course, Vic and Tita, ring karelang anak, Jason and deng kayabe karin, at keng Hotel Pampanga, Miss Josie Silo, ne pu, Sel, Joseph, long time no see, long time no hear, reni pung kekatamung kakaluguran king Hotel Pampanga. Pampanga. Okay? O, ita pu. Ingat pu palagi and God bless. Opo. At announcements pu, ibat pu king ABCs for Global Health, areni pa pu reng schedule da king karelang medical mobile clinic. Pitnan ku no mu pu siguru ne mu. Kaya pung Ita nang potang malapit yan e. Opo, at kasalukuyan pu, September 3, atyu la pu Panipuan, City of San Fernando, Pampanga. September 4, atyu la pu Santa Catalina, Minalin. King September 9, atyu la pu Santa Ines, Guagua. King September 10, atyu la pu San Juan, Santa Ana. At king September 12, atyu la pu Santo Niño, Santo Tomas. At ini pu, Okay. dinan tala pa pung chance reng bisa pang sali king kekatamung anniversary raffle ticket. Uling akakit ku ne pu itang 55-inch smart TV karin, Mong, kaya balamu bisa ku rin makiabe. Feeling ku, maka-ready ne itang kekang kaya, itang kekang dingding. Para keta. Maka-ready ne pu, pepabarena na ku pu. Dingding ya pa mu pu, ala pang Ita nga na titang manayang dingding, ne pu. O, ita pu, atyu ne pu karin. Ninu kaya ing TV kareng dingding a rin, ne pu. Ita pung 55-inch smart TV. Atyu ne pu, atyu ne pu. Karagul na pung karagul na talagang. E ne kasing kine, wala nga din naman nakakit ne. Opo. Ding kekatamu. viewers. Atin pu glass kasi pu, e, separating us from the tech to the studio pu. Kasanting na pu, box pa mu pu, ne? Talagang ne pung iuli. Kaya ita pu, kare pa pung Ita kanung box na nita, balamu tamu naman payung. Sa ilikit ang payung. Ita kanung box na nita, nung itang 55, mga 40,000 ya. Ita kanung box, 39 ya. Anyway. O, ita pu, atsu ne pu karin, manaya ne pu. Kaya panaya na pung Sika na rin payung kare saken ngeni, ne? Opo. Brother Aaron. Panaya na pu nitang TV na miras king bale yu. Kaya, dingding yu pu. Yes pu. Kaya dinan tala pa pung chance, ne? Nya pin pu, ne, agyang atin kang dingding, ya kasi naling ticket, dingding yang talaga itang dingding yang talaga. Pero nung atin kang dingding a manaya, atin chance pu. Yes. Ayan, sa motivation, ne? Ayan, sa pagdiriwang ng ika-10 anibersaryo ng radyo ng Arkidiosesis ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, na may temang Bright 10 Years, Broadcasting a Decade of Mission and Hope. Kayo po ay aming iniimbitahan na sumali at sumuporta sa Raffle for a Cause ng 91.9 Bright FM. Dinan tala pung hanggang Biyernes, Mong, Yes. na makasali pang ticket. Ne pu. Pero ing raffle, Sunday ya. Sunday ya pu. Opu. Banta maka-ready no ngan pu. Ne? Ang ticket price pu natin, 100 pesos lamang po. Pero nung swerte la pu, ne, Mong, asali de pu itang 55-inch smart TV king ulagang 100 pesos. 100 pesos. Ne? That's a blessing. A blessing. Wa pin pu. At ayan pa po yung mga grand prize natin na pwedeng makuha. Opo, na pwede makuha sa halagang 100 pesos. Ang third prize po, 10,000 pesos. Second prize, 15,000 pesos. First prize, 20,000 pesos. At syempre, ang grand prize natin ay tumataginting na 55-inch smart TV. Para po sa mga gusto pang bumili ng raffle ticket, mag-message lamang po sa ating Facebook page, 91.9 Bright FM. O kaya naman po mag-contact sa numerong 0905-319-4871 o kaya naman po sa 0949-609-5478. Mas mabilis po kung bibili tayo dito sa office natin, no? Dito po sa DSF Building, 4th floor, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Ang malilikom na pera po sa raffle ay gagamitin sa pag-sustain ng operational expenses ng radyo ng Archdiocese. Maraming, maraming salamat po. At God bless you. Tuloy-tuloy pa po ang ating 10,000 Hail Marys. As we joyfully celebrate the 10th anniversary of DWBL 91.9 Bright FM, the radio station of the Archdiocese of San Fernando, we invite you to join us in commemorating a decade of faith and service through prayer. Yes. 10,000 Hail Marys from August 28 to September 6. Angga ya pa pung September 6 ini, kaya That is Saturday. Makiabe ta pa pu, ne? The last day of our 9-day preparation. Opu. Ini pung 10,000 Hail Marys pu ngeni, magumpisa ya pu alas 8 ne ning bengi. 8 o'clock in the evening. With every Hail Mary, we entrust to our Blessed Mother our deepest intentions, thanksgiving for 10 years of evangelization through media, prayers for the church and society, peace in our nation, healing and strength for our families, and the continued mission of Bright FM to proclaim the light of Christ. O, ita pu, pwede taya rin pung anyawaran ini na manyambut, ikatamu pung manyambut ketang TV. Nung malyari mu ne, Opu. Dakal la ring pwede. Basta ita pung intention yu. Yes. Ibie tamu pu king kekatamung Blessed Mother. Ayan pu. Yes. At i-announce ko rin pu rening Novena Masses tamu pu keni pung Metropolitan Cathedral of San Fernando. Reni pung Novena Masses tamu pu, alas 5 la pu ning gatpanapun. Megumpisa ya pu niyang August 30 hanggang ne pung September 7. O ita pu, Pota pu kanyan, ing migmisa pu pala napun mong, September 2, i Reverend Father J. Carr Silva. Vicariate of Christ the King, ya pu ing kura paroko na pu ning Santo Rosario, Pau, Santo Tomas, Father J. Carr. Yes. First parish na pung Among J. Carr yan, ya talagang memorable ya kaya. First parish na, first months na, ya pin pu ing pamamanibala ra pu keng koronasyon. So, most of the parish priests, reng mika parokya, mika assignment, I think ngeni halus nung kasi ngeni ka me-install kang May 27, o reng dakal pu, kasi binilang keng kekami e. This is our first 100 days. Me-install ke pu, lon me ne Brother Aaron, May 27. So, 5 days of May. Memilang ku pa, Brother Aaron. 5 days of May, 30 days of June, 31 days of July, ne? 31 days of August. So that is how many days? 97 days. Plus September 1, 2, and 3. So, kareng pung kapatad a pari, a me mag-100, first 100 days na. Kabilis, ne? Ikami pu, ing kekami pung quartet. Among Bogs, our beloved Among Parish Priest, yours truly pu, talasuyu yu, ing kayang parish vicar, at iyang Among Chito and Among Louds. Today, we must celebrate our first 100 days. Keng pung kasuyuan at pamamastul king kawan ning Ginu, kami ring laiko, masipag a leader, at ing talasalpantaya king parokya tamu, king Santa Rita. Congratulations pu kareng paring, nung me-install la pu even earlier than May 27, me mag-celebrate no pung first 100 days king karelang kasuyuan bilang kura paroko. Pota e ra man bibilangan ina, ne pu. Uling aku aisip ke mu. So, 5 days of May, and then 31 days of June, July, August, respectively. And today, the third day of the month of September. Okay. Nanu pa ing kekatamung i-greet? Ikay pu, pota pu pala, ing magmisa pu king novena pu kening katedral, i Reverend Father Edgar Panlilio. Ang kura paroko na pu ning San Simon, Balen San Simon, Our Lady of Pilar, Nuestra Señora del Pilar. Ding mangasipag at tapat nang pari ning Bikariato ning Kristong Ari, Christ the King Vicariate. Ay, ita pu. Okay. Okay. At keni mu naman pu manyundu ing kekatamung spiritual a pamagsadya para king Bright 10, first 10 years of the Bright FM 91.9, ne pu? So, dakal pung salamat. Isundu tayu pu sana, abayan yu kami pu manyundu ketang inarita ne pu itang ing umpisa na pu ning krusada, ing pamaglakad na, 1952, at bukas pu pupusan taya king canonical coronation of the Virgen de los Remedios on September 8, 1956, 69 years ago. Ken pung daratang Lunes, ne pu? Melody, Mang Uring, stay safe, take care. Ding kekatamung kakaluguran, Among Rick, syempre. Among Rick, hello pu. Among tamu dati, ngeni pu atsu Saint Jude. Malapit na pu ing kayang. Yes. Guluan da ka, Mong. And then, of course, ing Our Lady of Sorrows tamu, our kura paroko, Among Dines, few days from now, magmula na pu ing novena ning Our Lady of Sorrows, ne pu. So, sunod-sunod ne, mag-umpisa ya ing mayaring de los Remedios, salisi ya ing Dolorosa, 8, and then after 1 week, 15, ing Our Lady of Sorrows, Monday la ngan din. Monday, Monday ya pu ing coronation, Monday ya pu ing Our Lady of Sorrows. Uling they are exactly a week apart. from each other. Ne pu? Greet tala ring kekatang kakaluguran, siyempre, ever faithful. Una taya pung i-greet i Marivix Chong Siomai Rice and Inasal. Keni pung Cherry Pie Salon and the market vendors, ne pu? Tita Van, see you later. Tita Van. Pampanga Provincial Jail, Kongjo, Kongjo. King karelang apostolate, king JBL, at king keni pung Pampanga Provincial Jail. Ang ating pong mga security guards sa seminaryo, arsobispado, at dito po sa ating building. Tita Paz de Jesus, the spiritual children of Padre Pio, Ate Evelyn, keng pung Maimpi, Cherry Pies, ita pu, Mang Nene Canlas, Mang Prima Kiwa, Ma, love you. Love you po. Pangadi ku pu ing good health yu, lalung-lalu, pati ne pu ring anak yu, ne pu, malapit at malugud. Ne pu, Tatang Aming, Mang Banang Dizon, o ita pu i Brother Bonnie Ganya, mig-greet ya pu nandin. Hello po, Brother Bones. At Familia Reyes, Mang Sedeng, Parin George, ne pu, Architect Arvin, ing karelang apu, ding anak da pu. I Ate Milet Ocampo at i Mamatik Dumlao, the CPOSCO Office of the City of San Fernando, Mayora, and then Tita Shoni Gueco. Tita Shoni Gueco. And then pu ing parokya nang Apung Joel, kening San Jose, ing Among Jojo, king Del Carmen, Among Ronnie Cao, ing kekatang migmisa, ing Ascension of the Lord Parish, Lourdes Heights, Mami Sol, of course, and Daddy Noli, and Hello po. Aurelis Beauties, Aurelis always beautiful. And then Sir Jojo of Jodai Bakery, the Systems Plus College Foundation, the Children of Fatima Schools, Lord's Annunciation, Among Paul T. Velasco, at siyempre pu, Among Jess Layug, ing wizard na ning Usapang Biblia. Biblia. Every Thursday, ing parokya na pu yapin ning Santa Ana, king Balen, Santa Ana. Atin ka pang dagdag greeting? Ala na pu. Ring makatagan a programa? Sige pu, ring makatagan pung programa, payari ta na pu king kekatamung Kwentuhang Katoliko. 3 p.m., Chaplet of the Divine Mercy. 3:30 p.m., Sunis Kapampangan. 5 p.m., Wednesday Novena to Our Mother of Perpetual Help. 5:30 p.m., the fifth day of Novena to the Solemnity of the Blessed Virgin Mary and 69th Canonical Anniversary of Virgen de los Remedios. Opo. 8 p.m. po ang ating 10,000 Hail Marys. Bukas po, September 4, 2025, Thursday, 8:30 a.m., Kasangga at Kalusugan, 9 a.m., Ka-Bright Tayo with Sir Aaron Cortez and Miss Kiana Ninung guest? Puno. Ala pu, Surprise. Magkaya tamu mu pu for our Atin lang gimmick na naman pu. Yes. 10th year anniversary gimmick. Opo. 10:30 a.m., Rosary. 11 a.m., the eighth day of Thanksgiving Mass. For the 10th Eighth day na. Yes po, for the 10th anniversary of DWBL 91.9 Bright FM. And then 12 noon, Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon Aaron Cortez. V. Torres. Kapilan ya migumpisa ing nobena ning radio? Anya pung 29. 29. 28. 28. Opo. 10 days ya. 10 days. Kaya pala pala ako ba? 9, 10. Kaya pu, desenaryo ya. Desenaryo. Desenaryo. E ya novenario, desenaryo. 10 days, ne pu. Okay. Okay. Dakal pung salamat. Sana pu, agyang ne kay sabian tamu, balu ta ning kwentu na ning Birhen de los Remedios. Pero it's good na keni pung source tamu, care of Miss V, we have a more detailed narrative, narration, content of the years preceding, leading to the, you know, the great event which is now called the canonical coronation. Ne pu, manibat pu napun, we've been linking this to even to the 12th century devotion. Migmula kareta pung, ot parati kung kakalingwan lagyu detang grupung menimuna kanini, ila pin pu ding Trinitarian, nanu pu, The Trinitarian Order, France-based ing karelang grupu. Okay, in the name of the Father, and the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Virgen de los Remedios, Mother of Compassion and Healing, look with love upon your children in need. Bring our prayers before your Son Jesus, that he may grant us peace, strength, and hope. Guide us always to live with faith and charity, that we may be true witnesses of God's love. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Virgen de los Remedios, pray for us. Dakal pung salamat, angga king tutuki tamung KK. KK.